Hi everyone, we're about to start one of the most requested BLs that I've gotten. It is Until We Meet Again. Now, I'm going to just say it now. I have seen a bit of this show. I saw it when it first came out. I got up to episode 12, but I never watched episode 12 to 16, I believe. And if I'm honest, I don't really remember much of this show. So we'll see how much it jogs my memory. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh yeah, these two are in it. Completely forgot. I wonder how they worked as a ship, as a couple. Oh, this is gonna be a really... I don't know, it feels really sad. Uh-oh. It's very Romeo and Juliet. Definitely comes across as taking inspiration from that. Uh-oh. What has his dad been in? I've seen him in other stuff. This dad generally looks like when he was younger he was super muscular and would have been in the mafia. Oh, that's why he looks so intimidating. Yeah, it's Romeo and Juliet. Oh, why didn't you just run off together? The parents are going to feel guilt for the rest of their lives. Depending on how they cope with it, they will always feel guilty. I don't know why, but in that moment I would have liked to have seen the dad just fall to his knees. No tears, nothing, just shock. Oh, and they've got rings and everything. This is really tapping into the idea of homophobia, and like, people forget not that long ago it still was illegal in a lot more countries than it is now. There were points where you could go to prison and things would be done to you, just like conversion therapy. Yeah, Romeo and Juliet, yeah. Just look at the imagery here. This is the present day, right? True. Leave me alone. I mean, it's 7 in the morning and you're waking someone up like that. Okay. Is she in drama? Oh. The noise.
Okay, so they're definitely going to be a couple in the future. Is this going to be the annoying thing where they don't have a storyline until the last 2 episodes? This guy is huge. เออวันนี้พอลงทะเบียนรับเอกสารเสร็จอะเขามีให้ไปดูชมรมต่ออะอ๋อ แล้วนี่ทีมกับพามจะเข้าชมรมอะไรอ่ะ That's เรา a ว่าจะ good เข้า thing ช to มรม ask. ว่ายน้ำอะอย่างนี้เราก็ทุนนักกีฬาว่ายน้ำนะ So he's a really good swimmer. พลังกว่านี้นิดนึงเอาเชื่อแล้ว เฮ้ยโม้แบบนั้นดิ If I gain more เรา muscle. ว่า Girl. เราจะเข้าชมรม พี่อุ้มมีผู้ชายมาเข้ามาชมรมเราแล้วพี่ I guess because they think it's not manly to cook, when actually you should know how to cook. สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออุ้มนะคะ เป็นประธานชมรมทำอาหารของที่นี่ ส่วนที่นั่งหัวงอกแกะสลักอยู่ตรงนู้นพี่เดชค่ะ เป็นรองประธานชมรม แล้วก็นี่พี่ฟี่ค่ะฟี่ค่ะ And look at เป็น her. ผู้ช่วยแล้วกันค่ะ ส่วนผม She seems really shy around him. He don't like ที่ชมร you. มเรามีคนไม่ค่อยเยอะนะคะน้องพามยังไงก็ยินดีต้อนรับค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีผู้ชายมาเข้าชมรม There's already a guy there. พี่เนี่ยแบกถุงแป้งจนกล้ามขึ้นไปหมดแล้วค่ะ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้เลยนะครับ ผมก็ถนัดทำพวกขนมไทยอาหารไทยแกะสลักก็พอได้อยู่ครับ ดีมากเลยค่ะน้องพาม Oh, now she likes him. She's like, you could do something that a lot of us can't do. ยิ่งได้คนทำอาหารเก่งๆมาร่วมเนี่ยพี่ยินดีต้อนรับมากๆเลยค่ะน้องพาม You can let go. ก็ยังไงถ้ากิจกรรมชมรมเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ไลน์ไปบอกนะคะ ได้ครับ แต่ตอนนี้ขอไลน์ก่อนเลยค่ะ Oh, line. Yeah, I always forget about line. Because obviously we don't use it here. Or if we do, not many people use it. โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะคะ ได้ครับ หนูชื่อมะนาวนะคะ Look at the guy in the back's reaction. ขอบคุณมากเลยครับไปน้องชัดมากเลยเนี่ยอย่าชื่อเลยอย่าชื่อเลย พี่หนูเล่นละครได้ด้วยนะคะ เล่นละครได้ด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ ดีเลยครับ Oh, don't make her act right then and เล่น there. ก้อนหินได้ จริงเหรอ What? ตก แบบนั้นค่ะแล้วหินต้องมีความรู้สึกได้ใช่ไหมคะ เล่นดีมากเลยนะยอดครับเล่นดีมากเล่นดีมาก อ๋อแล้วก็หนูเล่น Stone? แสดงคนเดียวได้ด้วยนะคะ So like schizophrenia. ชื่ออะไรอ่ะแล้วมะนาวเลยเฮ้ยเธอกินข้าวหรือยังเฮ้ยเรายังไม่ได้กินเลยพี่คะหนูเล่นดีไหม ดีครับดี No, she's not. Don't do that to ขอบ her. คุณค่ะ เดี๋ยวพี่ว่าเขียน อ๋อพี่แล้วก็หนูร้องเพลงได้ด้วยนะคะ Yeah, he's not. He's not interested. นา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 ให้ฉันมันซาลงมาอีกพี่คะหนูสมัครได้ไหมคะ ได้เลยครับ Oh, don't be fake. That makes it seem like all us actors are fake, like him. คุณนะครับผม แปลว่าหนูเล่นบทยั่วได้ด้วยนะคะ ยั่วเหรอ Okay, that's great. We have to move on because you know there are other people behind you. แบบว่ายั่วเลยค่ะผู้หญิงยั่วผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ยั่ว ค่ะนั่นนะคะขอตั้งสติพี่คะได้ไหมคะพี่ พี่เนาะ She's trying so hard not to laugh right now and break character. นะคะหนูชื่อมะนาวนะคะ I think they just told her to improv. Feels like she's just going off the cuff. วันนี้พี่ต้องรีบกลับนะทำไมวันนี้พี่กลับไว Oh, okay, so we're back in the ก็ past. พ่อพี่กลับมาบ้านวันนี้ พี่ต้องรีบกลับไปก่อน Again, the lighting. It's very like moonlight, very blues and shadowy. คงโดนต่อยสักทีมั้ง ถ้าเราตายไปแล้วไปเกิดใหม่พี่ว่าเราจะหากันเจอไหม Reincarnation. Okay, so clicking back in, both นี่มึงถามจริง Dean จัง and นะ Palm are reincarnated from these two. I just can't remember which one is which. เจอสิ พูดจริงนะ
I mean, it's clear from this moment here that we're talking about เขาจะ it. ตามหาจนกว่าจะเจอ แล้ว It's interesting that they didn't think that they might come back as other organisms. พี่ก็จะขึ้นเครื่องหาบุญไป โอ้ย Flirt. He's just so sad. Do we see from when they first get together to then the lead up of them both พี่ก็ dying? จะตามหาพี่เหมือนกัน Imagine waking up and you've just been crying and you have no idea why. นี่เราฝันร้ายเหรอ See, he doesn't remember. สัญญานะพี่ว่าเราจะหากันจนเจอ Ah, there's the flashback. Now I'm really curious. Is he in or corn? ถ้าเราตายไปแล้วไปเกิดใหม่ที่ว่าเราจะหากันเจอไหม เจอสิ Because why would he be having their memories เขาจะ unless ตามหาจนกว่าจะเจอ it's that? You wouldn't just have memories of someone's past life without there being a reason, a sort of connection. ไหนทีมอ่ะ ทีม เห็นยัง นั่นไงทีม Is Team gonna just like scurry out? There he is. เฮ้ยทีมมันก็แอบซ่อนลูกเหมือนกันนะเนี่ย Oh no, here she goes. Look at her. โอ้โหถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะจะไม่เป็นเพื่อนเลยเขาดู มันหนาวอ่ะ เฮ้ยรู้เลย เด็กจริง I wonder if he gets a sense when he looks at him if Dean gets the same ปีนี้หน่วย thing. งานดีๆเยอะเลยวะดีแล้วเอามาแทนพวกรุ่นพี่เก่าที่จบไปแล้วบ้าง Let's say how good they can swim. มอง He gets the same thing. He gets a memory or feeling of Palm. เฮ้ย เฮ้ย ทำงานไม่ประธานความรักเริ่มได้เลย เอาแล้วเร็วๆ Let's see how well they do. You're gonna have to win. If you win, they'll take you in. I wonder how many will it like the top 2, top 3? พอเลยไปกินข้าวกันเอากินข้าวอ่ะ You're always hungry. นั่นเด็กปีหนึ่งที่ชื่อทีมใช่ไหมต้องใส่เพื่อนมารอรับกลับไปด้วย เด็กปีหนึ่งปีนี้น่ารักดีเนาะ นั่นดิ So look at he's having the same reaction that Palm has when he looks at เรา him. จะไม่เปลี่ยนชุดก่อนเหรอ ไอชุดนี้แหละหุ่นนี้ก็ยังตัวอะไรเนี่ย Put some clothes on. ไปแต่งเสื้อผ้าก่อนไป ไปเดี๋ยวไปรอข้างนอก เพื่อนขอ นะไป เจอข้างหน้าแล้วกันโอเค ไปนี่ไปขวัญมาตามอยากดูหรอก I could never. นี่อะไร And อ่ะ how early does he get up to make the ไม่ food? ใช่คล้ายๆกัน อันนี้ชื่อลืมกลืน ลืมกลืน ไม่เห็นเคยได้ยินเลยฮะ Maybe it's a very ที่นั่นสีเขียว traditional สีฟ้า Thai dessert. สวยจังเลย สีเขียวเนี่ยทำมาจากใบเตย ส่วนสีฟ้าเนี่ยทำมาจากดอกอัญชัน Wow. Look how small they are. Except for the swim team. มะนาวกับทีมก็เอาไปฝากที่ชมรมได้สิ Uh-huh. You just happen to make that many. แล้วคนต้องหูเลยนะ No, you won't. อุ้ยเข้ากันไหมเนี่ย เข้า งั้น เดี๋ยวเราไปชมรมก่อนนะ ไปช้าเดี๋ยวเฮียมันแดดร้อนอ่ะ Oh, he's giving you a hard เดี๋ยว time. เราก็ต้องไปชมรมแล้วเหมือนกัน พามไม่ต้องห่วงนะ พี่ดีไม่กินแน่นอน เฮ้ยไม่ใช่ แบ่งทุกคนกินดิไม่ใช่พี่ Yeah, okay, sure. ครับ Sure. ครับจะให้พี่ดีนกินเยอะเป็นพิเศษเลยครับ I like how they tease him already. And he doesn't really stop เจอ them. กัน บ๊ายบายว่าแต่
มีเจ้าของเนี่ย ไม่มีอ่ะ งั้นขอได้ไหมอะ Oh, she's so adorable. เรากินเอง กินเยอะแล้วบอกอ้วนล่ะ โอ้ยใจเก็บพรุ่งนี้มีเวลาได้เยอะ เมื่อวานก็เห็นพูดแบบเนี้ย จะพูดอย่างนี้ทุกวันแหละ I say it every day. At least she's honest with เจ herself. อกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย I'm surprised he forgot about the food. ยังไม่เสียอะไรวะสีแปลกๆมีน้ำกะทิราดข้างบนด้วยเหมือนตะโก้เลย Good, รู้จัก it เลย is. ดิอร่อยนะเหมือนเคยได้ยินชื่อ Like it? เฮ้ยอร่อยว่ะซื้อมาจากไหนเนี่ยเพื่อนผมเป็นคนทำอ่ะเฮียหมอนี่เนี่ยฝีมือเจ๋งที่สุดเลยหมอนี่ผู้ชายทำ Yep. เหมือน The shock on everyone a guy can cook. สักอย่างนี่แหละเฮียยังไม่กลับมาเลย นี่ครับพี่ผมให้เขาบอกว่าชิ้นสุดท้ายจะได้แฟนน่ารักนะครับ Okay. Okay. Quickly, go, scurry. ผมขอตัวนะครับ Oh, he's interested in him. Mm-hmm. I really like how they incorporate in kind of confusion in both of them, but a sense of longing and loss as well, and all the different emotions. What I liked, and it's quite sad, is that we know In and Korn do not get their happy ending. We know they took their lives. And I think that's a very poignant opening. We don't get to see openings like this. It means that already the tragedy has happened. You know, we're used to happy endings at these stories, and to know that they can't get it, or at least not in their bodies, in their lives. The dad's reactions to both is what was very interesting, that Korn's dad, though unhappy, was not as aggressive, whereas In's dad was almost abusive in how he handled his son. So I would be very interested to see how they play on the family dynamics, because it's definitely going to switch between the past to now. Again, I have seen the show, so of course I'm going to pick up on things and remember things. I was shocked at how little I remembered from this episode. I forgot that Mean was in it. And characters' names, points. This was just more set in the scene type episode. I didn't realise, I forgot that they all met while registering for activities, club activities. I thought they knew each other already, but their friendship group already works. Time frame on this show isn't really mentioned, so it seems within the first episode a few weeks have maybe 2 weeks have passed by this point, and they're all kind of starting to link together. We know there's going to be a lot of product placements, because I remember character Sammy does that quite a bit. Now, we saw her love interest. I do not remember if he's in the show a lot, or even her storyline has a storyline, because I don't know, I don't really remember. I just remember the Pideen being said a lot. That's all I truly remember. I was interested with the use of the swim. I was kind of irked that they didn't have people standing at each of the lanes to then take the time. I know obviously they would do that, but it's a show, but it kind of works better if they had that. It felt more like a competition. I liked the use of food as a representation and telling of a story. The triggers that both of them have, we'll find out. We found with Palms, it's
it's loud noises which represent the sound of a gun. But that does not tell us if he is corn or in. I think it will depend on which one of them can cook food. Because I feel like that plays into it. I also really liked how when they saw one another, they had a reaction. An instant reaction of multiple feelings. Of course, they haven't interacted yet, so we haven't seen the relationship develop. It's just the beginning of it. Interesting character dynamics, though, on kind of mannerisms from the actors and what they portray the characters and who's shy around who and who likes whom. So I really liked that. I thought that was quite fascinating. It's just now, how do they represent what happened in the past to then link it with present day time? That's what's going to interest me. And again, just trying to remember what happens and who's in it. It will be quite nice to go back over this, because that opening scene really, I felt the invoked emotions, and I loved the use of blue that they did, because it created the sense of shadows and night and loss and sadness. You know, like it's like Kiss Under the Pale Moonlight. That's what it felt like. And because it's a tragedy for them, will it end in tragedy for our main couple? Do they follow the same thread? I imagine not, because it's different periods of time. But it's just so sad. But I also loved the use of camera angles. That was quite smart, especially when they were both dead on the floor and it had it tilted, almost as if everyone's world has been tilted because they died. And the lead up to that, because we got their end scene, we didn't get their beginning scene, so how they met, how the relationship goes. Did it start off as a relationship, or were they just friends? Were they enemies? What happened when their family started to find things out? Of course, Korn's dad, he was called a thug, so maybe he's in the mafia. So is he very dangerous? Or are they all just kind of quietly calm and chill, and that's what makes them scarier? There's a lot of questions, but we are just at the beginning. And I liked that episode. I thought it was sweet for what it was. It kind of just introduced the characters. Not much went on past, I would say, the opening scene. Like, it was just kind of building up. So I expect it to pick up a bit of pace in episode 2. Thank you for watching, and I will be back next week with episode 2.